Conas dá goibh a chóirde is níos ón agus siúd leabhar-mheas agus an leabhar á bheasagin inniu ná an ceann seo Ceallach cín le fhíseán AD chuig nócha go dtí 6-5 le Diarmuid Johnson agus tá sreath de leabhar scríofa ag Diarmuid Johnson sais na seanna scéalta leaganacha de na seanna scéalta agus an ceann seo bainann sé le Ceallach mánach sna blianta sin a héans as éan áitigin in éan agus tein sé chuig le manistracha a bhunú dúir san órip agus tá sé scríomh sa chéad farsan is sé Ceallach féin atá scríomh agus cé go méidir bhfuil scríomhí áirithe a bhhainns atá ar maithair an fós a bhhainns le Ceallach ní donna go léanaar agin an na fiann hain mar sin is commodóireacht atá sa rud seo is cinálín ahra seach aigen in linatá. Táim sé trééis bheith áirín díon ar na seanna scéalta sin a bhfuil legan nua chur amach acu ó leabhar Breac. Síle mar bhealach go méidir tá tugur mór ar bunig leabhar Breac agus é sin ná bhfuil si de géirí na leganacha na seanna scéalta sin a bheith ar fáil in éige an le nniu. Táim sé cinálín an tuairim go méidir gur bhar díú ar litríocht nu aimimseir scríomh agus arrána daon sin litríocht nu aimimseir scríomh. Cé go méidir gnéireach leabhar Breac gur ceart is bannchloch na sean litríocht a bheitán agus gachar de hógalir sin. Inis is dáilinn go bhreagraíonn an text seo méid áirithe den rud sin seo is geall le thuairscéile ar bhealach agus cé go bhfuil elementí, golóir elementí den chuige chean sin I gceist tá insint nua agus tá tuiscint áirithe going ar an garachtar. Nís bhí lán rud ann nach raibh tharbh spéisiúil ach bhí tá an stíl simúil is meascán de chuige na híise sin béidir agus tá glúis a gúil an air freisin ach But go léigh mé slucht le léir ó thuirt air. Tá sé cinál clipthe, tá sé cinálín fágtar na bríre ar lór. Ní is go man sin le gaig an híise sin, agus ahris meascán de gaig an híise sin agus gaig an híise sin. Agalamh ag columbanus le gotran, as a heithla sin chur columbanus fis ar lán na díisi déagdín. I séir de cinnichtúing ar sé dul go háid dar bannam wabéarla a bhugus vesantio, or nísirtaí in a bheann, cilí in a bheann, oberdé in a bheann. Agus abertí fíor charad a bhíonn sa gceist go minic bríthir ar lár agus é clipthe na formacha táite seanna ocail an seo san siúd. Tá an seo san siúd rudí bhhainnis le gaig go chunamara haringíon béidir as an ís agus as an áit, níos an carh as beannachar dó, mar sin ní bheith gaig go chunamara aige ní cuiinm cadíad na rudí ach tá curród an seo san siúd agus is gaig go chunamara atá gceist le. Béidir gur bhar gaige níos lární nó níos beannacharúla nó a d mar sin bhain. Ach se bahí na néamh agus a lehéid, a bhfuil a lehéid an spéisiúil níl me cho cinnta gúil ach ní dhéag sin éiríonn le Diarmuid Johnson scéal an spéisiúil a riamh agus tá elementí ordan scéal iontach agus an simúil an tlíige déinsting le chunas mar a bhhanítar manister aingacha le héisc a cheappa a dhéanamh as neantóga is stáilm. Tá tá gaige den chéad scothán béidir gnéiríonn an stíl beagáín leabh tá na habartí fíor chunta sin an agus an bríthir ágtar ar lár béidir go bhfuil fuirm úd na habartí beagáín rócha tíanta agus go méidir go meis sin níos spéisiúil a dámeach rá níos lethne abertí an. Ach ní dhéag sin hain sé go mórlam agus iann siad an rud is commodóireacht atá buna ar hanscéil agus rud uair atá mar sin tá sé tá bhainnig nó simime gom sa rud seo ná mar a bhí sna seanna scéalta sin a bhfuil na haithnaid leganacha díomh teach amach. Tá cupród a gúlan leabhar tá na háit animnacha agus íochel mar leis an órap agus contas ar
gaige agus ar an stair agus ar an religiún agus le héad. Tá sé si garid golóir mar héachs tá na níos go na cabadlí nó dúirfa cabadlí nó na héanaid bheogas in intar an leabhar annach aird ar fad rud a cheann go mór le léthóir. Go háirtha níor tangasáis séithrethe seanáimseir atá gceist. Ceiríonn sin ar bhíon na bristecha sin idir lehannig agus idir ailt agus ceann sin go mór leis tá léirscáil an agus go deimhan luúan an túidir gur léirscáil den turas is spreige leis an leabhar iscríomh géadúir. Gus bhfuir go léhí mé sluchtaín be garda hús an leabhar an nulach mé ceallach manach díthreabhach scríomhí agus abertí ar léithín ar fad. In áréile mo rúchas ma ahar barí cearnach a anam hí ealach agus éadáilige math agus muoin bhór a chlú. Agus tá sé sin ionta go hebh an íseúirt go cuoine tá atmosfér crutha leis freisin a go ríist beidir tá sé go breán sin agus ach go méidir gohfuil an nómad den na habartí garda ann beidir sin rud a rilumm. Cad eile tal rá se an rud sin faoi bhanaisteacha a bhunú agus le héad. Is tócha raibh simháid ar níos mó ag na gailin a lehéad trad an saoil. Agus rud nar higus nó nar rilumm a gceart ná cé có radacach is a bhí smaointeoireacht na críostíochta an uairúd. Mar sin is tócha gur bhreathnig daoine eile ar mar ghealta agus sin go bhheictear sin sa leabhar tá págáin ag áitiúil agus ní ghéilann siad an religiún. Ach ní hamháin gur gealtachas ní ann beidir creidimh sna déthe creiceáilte nua seo ach bhí radacacht an freisin rud atá smim agus níor chuoinnig mar sin na daoine seo aber céad na daoine sa lá an Joán ach lechan na smaointe uair nua creiceáilte freiseáltha te brite agus an bhfuil elementí áirid an rud sin an mar bhí na daoine eile cinan ní cumádach agus caibh agus nuair heasta gothú fáiltiú raibh an rud nua. So tá element sin den scéal spéisiú lí is gur is ceanródathe iad de bhór go greidann siad sa religiún nua agus sa lá an Joán is dechar brathnú ar an religiún ach mar rud seanna stálathe a bhfuil merig na mílte bliain ar. Agus cad eile tá rud an a bhí go deas tá go minic bíon tagart dus na thumainn nó na hamhráin religiúnacha agus airíonn go maiile sin meachtaríd sin tríd níos go bheith an teacht ar ceann. Bhí deireadh na rudaí glór de dhé nó níos go ní bheith an teacht ar ceann inis ach tá si dá na thumainn cead mór le héanmhacht na hóide ní dá gur ceanna sin. Ach tá si dá ní féidir daimsú níos níor smíana mí daimsú. Ach se chuir mé sim sa chuirsís ar an tlígur gur thosaíodd sealaigh nó a ghiascarocht nó a fearmóireacht agus is na mion rudaí a raibharthú dul an eicla ó chun saoil a bheith acu ar an móráin agus tangacha aisteá leabhar timpealar agus gan éon eolas ná in tuiscint umlána chu ar náid. Rud amháine tá spéisiúil an ná credann sé tóirlíonn míriúiltí áirithe ann agus credann sé iontu ná tugann sé contas ortha. Agus eol don aigne nua aimsire nach nár háirlinn rudaí seo agus gur níos gom séamh nó speirídí a bhí ar an scrín ó an dramar fad. Ach se tá sé garid tá sé spéisiúil tá an réige an go deas airíonn le uirlis litere a dhéanamh as meascán na hangan híise sin agus na hangan na híise seo. Ach bearlam beidir imach níos mó óna scéalta stairiúla seo agus cumadóireacht omláin uair geall leis. Agus tóchar se uairscéal garid stairiúil deascríomh simúil den chud is mó céhfuil cuid den rud ábhríonn leabh nuair bhain sé le cuasaí néamhcheannachais agus an taistil cuid an taistil tá sé ábhríonn leabh ach cuid mhórda tá sé spéisiúil. Sinné Ceallach le Diarmuid Johnson. San tamína chuirde.